umtshela ya umtshela yini Siba ngiyakuvela Isaac Basatil Shasi one Shasi one Wow Shasi one Sengabuyela Thiwa kunankinga Ngamke phaqa ejobeni Hayi uyahlabelela lo anti lo uyahlabelela Lomphathi anti ahlabelela mfethu
ngathi i-40 ngamfundisa i-12. Ishaya ngathi inyanga yezulu. Le ngoma ishaya ngathi inyanga yezulu. Le ngoma lo anti ishaya njengenkosi inyanga yezulu.
into engimangaza kasiphethe sihlabelo kodwa sishaya isiqede nje. Hayi wes.
nawe kodwa bhayiza manje asikhathi siwani bazobasutha laba bantu abephuma omamiyeza bazosutha
uzosikhululeka amafoni mfowethu. Cela lezinga lelo amafoni mfowethu. Anguzwa. Utheni? Themi ningana zize. Sithe amafoni hayi wena. Ayithi atakuyabhetha. Siswaphi.
bona babalingele ukungena eCibini. Abanye bayaviza bayakwata futhi. Ukhona uZuma wathi umuntu uma engaphuma kulento le into kangaka ngazi ngabona.
silako dosimagate That little piano there for some time.
Ngiyanibingelela intombi ezinhle zakithi ekwamini. Ngibingelele nebandla lonke.